На открытии кладбища после реконструкции собрались местные жители, старейшины Насыркорта и представители муниципалитета. Это место захоронения располагается по улице Весенняя и является первым из 3 кладбищ, открываемых в один день после реконструкции. Работы выполнены за счет средств фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии президентом группы Сафмар Микаилом Гуцериевым в рамках договоренности с главой региона Махмудом Али Калиматовым. Около 80 КАМАЗов мусор вывезти для Туахчер. 78 КАМАЗов точно, я взял. Вузжатся, да, там мелкие идёт. Кустарник, генж духая, зараз я едешь. Яцы, освещение яцы, машин оз, чуамуник борозер, асфальт, облав стоянка, шая, стоянка, еще ходит стоянка, парах, ты подъезде. Они дикаш миш медалиерш. Тейпен нахбахкиш кашмидерш, чахки, вышигуру, хамгой, цичой. Такая халшиши дали кашмиш сейчас их картиш да я хайва хозер. Сет кашти хакай да халха вторую ачхана хадя дарс. Новый забор протяженностью 860 метров. Благоустроили подъезд к кладбищу. Сопровождающие усопшего в последний путь могут зайти с любого удобного въезда. Ворот здесь 4, с предусмотренными площадками и парковочными местами. Построили 2 дома с молельными комнатами и помещениями для хозинвентаря. К тому же провели капитальный ремонт в уже имевшихся помещениях. Всего таких домов здесь 4. Установили беседку, проложили тротуар, удобства для посетителей кладбища созданы максимальные. В 1957 году в это кашхан я кашмиш гуна амалдор да кашмиш дихан цакар театр цахамеатр дохан даже дохол дихан дохол масна чили дихан метигер ويورت باقشنا غساديهم وكشمش قونا ديهم سانجرج ياخا نو وصل دي وصو تغن ديهم ياخذ غول قايت مش بس دلي يكرتج خذ ديهم كشمش دي متج خذ بو حبه دبا حب حمل دي شو دي ريس خل ده هنشل دي حق ديكا ديهم متج تويلوي قصيد موج الله شيدو هدولت يمالي دلشر أونو أستي سميكال بيش بورجو تاخنا تحلينا تحيوا تحلينا داخلوا عشان تحلينا دقدوا دولش بركتي بوه بخير حجول يكرتج قونا حياة دايا خسانجرج أسفلتج عليك يرناها من بعدين هم داتر وقع شي دولج أخ حقيقة وقام يسي بحقا ياخذ لي ليو ثاني مدير هم روت لا شي وصل يسمع صوت دوت ماشي ليوز قد دقاق هم حدا اتباط. Масштабные работы по реконструкции мест захоронения охватили республику с 2023 года. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Благоустраивались как мусульманские, так и христианские места захоронений. Второй этап стартовал в апреле текущего года и продолжается по сей день. Старейшины уверены, не стал бы благотворитель вкладываться в объекты духовного значения, если бы не заботила его последняя обитель, имидж и благополучие родной республики. طبعا رشدينا حبي بتشح كلماته قصري ميكائيل شيل خوز برث بولش دا يتاهون يرت حق ازي بوخ باسير وبريش داري شمك دق كشمش مدي اش داري كشمش دخل الوالد يا خوزي عوت يا متك هنزي ذاك ناقش هنزي حياه كرتج حل ناقص $1 يرجعوا حمدق يرجعوا سبيتير ديال رياس خل في بتشها ديال رياس خل محمد علينا ميكائيل ديال رياس خل دال سيدول جوش دال دقيش حمن تحنيس دول صار مال يلدش دول حما سيدول جوش دال ياتو داخو باقل صار في مسني يرجلور دي يمتك خوزي يرجلور يششي كشمش كربرش حبي حكا بوت طاقه يارد عياقه يرشت خوزي يرجلوات دال نزول بخا يا بوخ ديك بوخ بحبر اختصار دولشو دختا اخش دقت بشي بوخ بوخ حمدك حقدش حشق بحكا ببوخ يبوخ خوزي باب ديك باب يرحمل باشن دي ريس خو حبيتشن خلط حبيتاتشن خلط دال قبل دال شي دخلت اخر حمل دير
Поднявшись чуть выше по асфальтированной дороге, виднеется другое кладбище с красиво оформленными центральными воротами, бетонированной железной оградой, вдоль которого с внешней стороны приспособлены парковочные места. Имеется дом с хозяйственным инвентарем, где уже закуплено все необходимое оборудование. Кладбище расчистили от сорняка и колючки, территорию разровняли и решили многолетнюю проблему посетителей кладбища. Провести здесь похоронную процессию ранее представлялось трудным, особенно в непогоду, когда дождь размывал гравий и образовывались лужи. Конечно, присутствующие на открытии кладбища помнят это недалекое время, поэтому и выражают благодарность и президенту группы Сафмар Микаилу Гуцериеву, и главе региона Махмуду Али Калиматову. سداش سجوا دين داش سجوا قنال داش سجوا كشمش هم دعوة دات نالش هم بيت حتى المت جات بازي المت جات سير ير بازي المت أزول تعدي غلق حديد دياخش در ير أهم دعوة ما أهل هم بيدو بيننا بيت حبيب المت جات وثم يبول حبيب واسق شعو إيمان دول صبر دول قنال شل دول دين دول خل ويزير إيش داش سجوا كشمش بول بباس كشمش ماجد يزمت كشميرش هي والله مكمولة كشمش تادي الدقاخ يكشمش تادي حتى يتسأل حلقة يبوه بيبر تسميك الله تسمقون عقل كيجنا يبوه حتى يتسأل انظر بوه بير دق كشمش دق هالغا ميخ دال ويزو روسقنش س تحيان س باخمش س قيرم س خلون س لزرش س ويشين متحمش تتخدلش تغنا دال صنباحن روست أدانت تسميك الله الله رياس بقولش نيقتح نياق دك حستو دوش نياق أتح ونياق أدعدخ تاتسوس الله رزقن سو وقلوس شين تأهلي يايتسو بوسم نياق دك مش غوز دي خاتسو تشوش غالد بودش بونياق أول ده وحال دول تشسي احت أورا دش دوكش مش تواديا قواقد يا بقون ساعة وقتاتش خوز دعين سكوادي هنا قون جانجي ديالك قيرر دولش آخر تدق دولش شي قمن يحيولش سقو ما ددات ستي بارهم هني ألش تنياق أول ده دق حل عيدوت قش أمن نخبول قدوة دليل ديش بوا نخبول ده الله غلغي بقوا مخ باخرش ده حجو بين شنياق موتك أغار اشتلي واخر مش تخل ديز يعني إيل كيرتش يستر لوتسان قمن يحيل شتقو ما دات ستي برهم الله دنيا آخر تيديق الدول سنة طبعا يكش مش قرت يعني تودي عدد أن أوز هوا شقيت طلوال خوي شون خوي قد أخبر مسنس يوح قاسس هسوك وابين حويخا قونا قو بحق مصد حش دوغ وز دوش أخوص تو يمتك تو يا خوز يا إز هند دي هونا وي أخان تو يا إز خوان وين تو يجير أوز حش بابيش وشيور ديال رياس خوش مسجد أوز قبل حقات شاش أوز رصد حد أختاش ميكايلا. Открытие кладбища после масштабной реконструкции состоялось на улице Партизанская по поручению президента группы Сафмар Микаила Гуцериева. Здесь, как и на других местах захоронений, проведен невероятный фронт работ. Одних домов с хозяйственным инвентарем здесь 5, 2 из которых построили. В 3 других был проведен капитальный ремонт с заменой кровли. Имеется и молельная комната. Приведены в надлежащее состояние могильные камни. Полностью обновлена ограда. خذ قانر الحياة كارتير وخذ جرجش دعوة خذ ابن ويدج دي هون قرقيا دي هون خذوش ديك ماتيريال دي هون قد عقو حير وخ دي هون يسار فوندامنت ابن ويدج دي هون ياخو كارت دي هون 800 متر يرجع دا نخبا شوارا هذا تيجي نخبا شوارا بروفيل يروح где-то تيجي دي هون где-то 160-170 متر بروفيل ير نخبا شوارا دقيل يوقز بيش مش بلاش ده تسينوش دقيل يوقز أير نياقجي إزدول شوارا دي هنا جريك شريشوتشتي حياة دعوهير. Также для удобств посетителей было принято решение отреконструировать мост, ведущий к этому кладбищу с улицы Весенняя, где располагается первое место захоронения. На этом месте протекает канал, который используется летом в оросительных целях. Старая переправа представляла собой трубы, засыпанную гравием. По обращению местных жителей ненадежная конструкция была приведена в нормативное состояние, увеличив и пропускную способность мостового сооружения. تربة جادر دي هون يلي ماشين ساعتي حيالر مار ميت جواج ده هسه جق عشق يخسر لات جميت جيرير ده سحر دي هون بتون ثاني دي هون لا جرافي عشق يخسر بواسش ده سحر ميت دي هون ده حقيقة بتون ثاني
لقي بورشنش حياة بيرحم عشتوش دوتش أخذ كان حتى نديت يهون جادي بيقدر يردي أخذ شر يرجع بيتون يا اشتكى توريد يا حنيس يا شو ده هذه هون هنس ده عدوى شغلي هنس خي أخي تجدي هون بس بروبلم عشق تدوش ده حنيس يا شو مش أنت هي جوش حنيس يا وهي متك دي هون. Только в административном округе Насыр-Корт за все время проведения в республике масштабных работ по реконструкции кладбищ открыто после реставрации 7 мест захоронений. Ворота 3 из них для посетителей открыли сегодня. Еще 3 места захоронения восстановили почти месяцем ранее и 1 кладбище в прошлом году. Глава республики Махмуд Али, Бакшири Павичек, Сафмар, Гуцри, Микел, договорен с Халара. Именно был хабя париж, уже не то, что не отсюда республики бия хари был, пусть был бага бер, дал обуса долта, дерез амалил дечо дал беркет долта. Юрт сибутца, эргдянт, али шуждихан. Дел он юрт сибут, чого эрг мудиант хадаял, честу го, женяқж амудах кату, масна излача, мост хамудиат тос. حلط بوجبه نق والموضوع كشمش دي حتى ودي والموضوع كشمش على وجه خصوصي أسوأ قد أول وجواتها. Отреконструировали и благоустроили объекты духовного значения, сакральные места, в общем для мусульманской уммы, место, которое служит напоминанием о последней жизни, готовясь к которой верующий запасается благими делами еще в этой. بركل ده الخضو شو حدا شن ميكالا تقول له تباشا ده سقول ده شو رسل جاه شو ليل شو برك داخل سال مسلو نا بال بجو ده اللي اسمه بيرك موبشان هذا وزده كان يقش قدر شو خذ دي حمد ازدارتي حدر كرتير ازداريجي خود داسر نجح سنتخن في باشا محمود على قلتلي ميكال شيل برت بولش سان يتا единым фронтом ебох лачак бяхка бесри ер сакез бох батсер о республике цабаг сого кашмж дем йохи ер цансагу итсагу ваша вела бян хагудош хамдас дук рус езметтигер сидож вош да шаржлил де шаберка долцан да шейдизл бил болбуш тагын да ята хаздания исти кыча هاش واقعي قش مخكر سق واقعي وي وانا مچو خزني وغلغاش وشي بين شارس مچو عليهم باغاري انا اشتخيت دوش حمدي حوتر جو دي جو وانا صوت تندختو ديال رياز وي باتش ها خو ديال رياز سميكا لا خو ريوني городской сельский бюджет حودو чамаш дариш о егердер علامه دوقش ناغا باراتو يعني يكشمش توادي يرجع اوتر бахандулш. Следует напомнить, что всего в текущем году в рамках договоренностей главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова и президента группы Сафмар Микаила Гуцриева планируется открыть после реконструкции 25 мусульманских и 3 христианских кладбищ. В планах охватить все кладбища в республике, а их более 100. Адам Мережков, Акрамат Дасхоев, Магаз 24.